Zo mensen. Ik doe jullie allemaal de groeten. Ik hoop dat ik boem aan alasma. Ik hoop dat we allemaal emeken boem aan informatie gado apasa meken grond tapu. Na apasa meken grond tapu na eng etir en kondre fawani na masra gado na basi fen grond tapu. Na masra gado na abasif unu a leider fu unu. Daarom na masra gado we din. Na masra gado we begi. Fakang yep unu tir akondre. Fu alasane kawakabung anga wi alamala. Bikano no. Da wisfa idrayen kong asusu. Alasma asusu e Quincy. En no de. Afasfa asusu e Quincy alasma. Dana alasma e firi abanoutu. Nou wie allemaal e fira abanoutu. Misreve fira abanoutu tu. Ala den brada na asa mi e firi abanoutu tu. Ala de hundistani brada e fira abanoutu. Ala de yampanesi brada e fira abanoutu. Ala den snesi brada e fira abanoutu. Ala de inheemse brada e fira abanoutu. Ala den brada unu ina kondre disi e firi abanoutu. Mensen mi no konf contact langa. Di kanono na koroni mi de fara te na koroni mi de na wan mooie vrouw of mi. Mi de na koroni na wan mooie vrouw. E chillen na wan mooie vrouw. Te na koroni. En isabi mi. Ino shibina strati gemakkelijk. Imo abi koloku fu shibina strati. Miranda ineshina strati gemakkelijk. Dat bestaat niet. Tap Ukuna strati, winkelcentrum, downtown, in the city. Ineshimera imabi koloku fu miti Miranda. Ine miti Miranda gemakkelijk naar strati. Imu abi bunkoloku fu miti Miranda. En daarom te bepaalde maar mitu dat de breedte dat de mitak. Hey! Nooit meer shamandisi. Ineshima strati gemakkelijk. Oké mensen, atori sam ko pratanga unu. De ABOP'ERS ma. Lukuno, mino konf kon kosisma ere. Mino konf kon gisma bigitaki. Gewoon voor de vrouw of me bel me dape men. Als mij shitak me de live even toch ai bel. Ik ga je wegdrukken, niet bellen, ik bel je straks. Ik ga je wegdrukken hoor. Ik ga je wegdrukken. Bel me als je dat me de live dat je bel. Umas macharing. Ja mensen. Mino konf kon kosisma. Mino konf gisma bigitaki. Want dat zijn voor de ABOP'ERS ma sameshi no. Na lobby na de lobby miso. Na lobby na de lobby miso. Deze ma iteke oru video. Oru video voor. Oru video voor 2019. Desma teke oru video voor 2019. Dat de taki Benny Miranda dena ABOP. Dus desma wani mi so graag aini ABOP. Ano me vastang asani. A daarom meke wisi van mi e blokkeerding. De contact mi tijdlijn na. Wisi me blokkeerding. De contact mi tijdlijn. Ik kooi val mi lastig. Alla gado de me blokkeer om mijn ding. De make tra accounts. De contact mi tijdlijn. De kooi val mi lastig. De ABOP'ERS sama. Mino konf kon kosisma. Bika ano alla de ABOP'ERS sama. E fu veri mi. Ano alla de ABOP'ERS ma e val mi lastig. Nou een picking groep voor ongeveer 50 sma. 50, 60 sma. Dus ano alla de ABOP'ERS ma e val mi lastig. Ano alla. Because Malaya ini ABOP die abi verstand toe. Ano alla mala de zonder verstand. Dus ano alla de ABOP'ERS ma e fermi. Ano alla mala e val mi lastig. Nou een picking groep e val mi lastig. En no de mino konf kon kosisma. Mino konf kon gisma bigitaki. Because
Het leven is lekker. Dus ik kom kies maar bigitaki. Maar ik kom zorg unu dat. De ABOP'ers masang edu den sani. Desma de abiwang obsession abrami. De abiwang obsessions zijn. De abiwang Miranda syndroom. Desma abiwang Miranda syndroom. De legi mi aini a groep voor den ABOP bravo opoi. De legi mi aini a groep voor den ABOP Marowijnen. Die den si dat anai woko, den si dat minai reageer. Den si dat minai giden aandacht. Den go zoeken een ouro video. Den go zoeken een ouro video voor 2019. Den teken een video dat die. Den bewerk een video dat die. De schrijf dat Miranda dena ABOP no. De schrijf dat die no Miranda dena ABOP. Dus desma disi. Namo de wani mina ABOP. No so inogo teke so een ouro video bewerk. Sande be du fosi. De be go suku de ouro video, de ouro foto. Fu minanga ABOP. De ouro video fu minanga Brunswijk. So le dat de go suku de ouro video dati. Dat de share de video dati. De ouro foto's de go suku. Dat de share. Dat de schrijf omensani. Maar minai pikiding. Isabi desma mak do desani. Zolang de na ecosysma beledigsma etc. Minai pikiding. De shitaki minai reageer. Minai giden aandacht. Nooit minai pikiding. No de komoto. Den go suku wan ouro video. Wan ouro video den go suku. Voor 2019. Den go suku wan ouro video. Voor 2019. De legi mi dat. Miranda dena ABOP no. Yebia. Miranda dena ABOP no. Miranda konawi no. Miranda dena ABOP. Dus desma disi. Mino kosi desma dis. Na lobby na desma lobby miso. Na lobby na de lobby miso. Omdat dat bewijs sorry katok. If je go take ouro video bewerk. Taki mi dena you. Dat want tak na lobby you lobby mi tok. Dus mi no kon kosisma. Mi no kon beledig no asma. Want me know dat de ABOP'ers ma. Na lobby na de lobby miso. De denki taki jong sang. If ube abi Miranda aina partij voor wie yon da ube tanga jong. If ube abi Miranda aini ABOP ke busi konde sama. Da ube tanga. Na san dati de denki. Want de sabi taki Miranda sabi ala de wetten. Miranda sabi ala de politiek procedure. Miranda sabi ala de sani abra politiek. Plus na mi leer de fa de sani e wroko. Dus dat de ABOP'ers maar me begrijpt de no. Dat die de abi wan obsession. De abi wan Benny Miranda syndroom. De abi. Wan na her de tap Miranda. Alla day wisi mi blokkeer 10, 20 alla day. Atra day de kombaka nanga tra accounts. Masra Leo betaki. ABOP abilas fu Miranda. Terwijl na Miranda abilas fu ABOP. Bikana ala day me blokkeer desma. Alla gado day me blokkeer desma. Maar de make tra accounts de kombaka. Alla gado day me blokkeer ding. De make tra accounts de kombaka na Miranda. Bijna mitakik batak mi no kon kosisma. Wa me sino bataki de ABOP'ers ma. Na lobby na de lobby miso. De miss me de wani mi graag aina partij voeding. Adati meke de go teke ouro video. E bewerk. Dat de skrifitaki. Miranda dena ABOP no. Dus desma disi.
Desma dis de no man sondro Miranda. De no man sondro Miranda. De abi wa obsession abra Miranda. Wa obsession wan taki. Wa obsession wan taki na te ye suku wan vrouw. I no man fena vrouw. Of wan syndroom. Dat wan taki na je drink abra wan sani. Je suku wan vrouw i no man fena vrouw. Dat je verbeeldt je dat je abi a vrouw. Na san dat je teke bepaalde voor de brada nga saf me voor ABOP. Maar mi nou considering. Bikano ala de ABOP'ers ma edu de sani. En de man na mi brada nga sade dape ook toe. En mi lai familie aini ABOP. Boemfuru familie mi jaini ABOP. Boemfuru if mi pu alamala uit ABOP boko. Boemfuru familie mi jaini ABOP. De lai de familie mi jaini ABOP. Ano pikin so. If mi pu alamala teke ABOP boko. Mami na idos an dati. Ade sama se efe bepaal sa de do. Ade sama se efe bepaal pede tang. Maar hoofdzaak. De sani die de ABOP'ers ma edu no. E teke mi foto. E bewerk. E teke oru video. Dat de lei. Dat Miranda de na ABOP no. Terwijl mi no de na ABOP. Mi no de na ABOP na oru video. De go teke oru video dat de bewerkt. Dat ja no Miranda de na ABOP. Dat de poti na TikTok. Dat de legimi. Dat mi de na ABOP. Na lei de legimi ere mensen. Mi no sabi. Sana sani. Fu me nga den smadisi. En mi no sabi oteng. Atobia okoti. Asanif menga de ABOP'ers maja. Asanif menga de ABOP'ers maja. Mi no sabi santanga so. En mi no sabi oteng atobia. A jugu ya. Mi no sabi ochasanya okoti. Mi no sabi ochasanya okaba. Bikano. We see that the man go take a video. De man go take a oru video. Dat de bewerk a oru video. Dat de taki Miranda de na ABOP. Terwijl mi no de na ABOP. De legi mi. De wani mi graag aini ABOP. De wani mi namo aini ABOP. Ala so tu fasi de do. Fuden kan fende mi aini ABOP. No, den de bezig make a video. Take a video, put it up TikTok. E legi mi. E taki mi de na ABOP. Da want to nef of me bel me. Den guru nef of me. Mi abu want to guru nef of talk. Da de man bel me, da de man tak Miranda. Usi wan video fi yon. I de na ABOP. Da me ta igi de man taki na don we don so. Te we look a video dati uno man shitak na wan oru video no. Te we look a video dati. U luku a video dati da u luku mi no. U luku a video da u luku Brunswijk. Da u shitaki na wa oru video de dape. Zijn jullie zo dom? Na don we don so dat? Na don we don so dat u no man shitaka video dati na wa oru video? Mi te mi shi wan video. Da mi e analyseer a video. Dat te mi analyseer a video. Dan is je direct even naar een oru video of niet. Dus een video die de ABOP man teke bewerk. Dat de mij legi mi taki mi de na ABOP. Te je luku een video dat die boom. Dat je moet luku Brunswijk tapa video. Dat je luku Miranda tapa video. Dat je duidelijk taki na een oru video de dape. Een video dat die na voor 2019. Maar bepaalde sma. De sma gurung zodanig. Dat de no man shitaki na wa oru video de dape. Aso ye sika bataki boemfuruf unu ujabaka. Boemfuruf wi ujabaka gevaarlijk. Maar ja, mi taka batak mi no kon kokosisma. Mi no kon kon gisma bigitaki. Wa me shitak na lobby desma lobby mi gewoon. De ABOP'ers ma na lobby de lobby mi. En mi abu een aantal kotika vrouwen. Mi abu een aantal kotika vrouwen sang e dede gimi.
De kotika vrouwen die desma dis na ABOP den de. If mi wani mi kan poer den uit ABOP. Wa aantal kotika vrouwen. De kotika vrouwen sami abi de furu. En de gimme. Desma de gimme. If mi wana ko mi kan taigi de taki u komota ABOP u kwa Miranda. Bika de sama lobby mi gevaarlijk de gimme. Te den simi da de lau. Kotika vrouwen mi leiden vrouwen dati. Petondo umang. Rikanau umang. Mora kondre umang. Langa uku umang. Ofia olo umang. Alla de kondre dape. Juma kondre umang. Alla de kondre kotika dape mi lainanga umang. Dus desma e dede gimi. Dus en bepaalde voor de trasma sabi asan dati ook to dat. De sama lobby Miranda de dede gimi Miranda. Dat de mai luku ala soort fasi de mai luku. Fa de mankan haar mi kona ABOP. Wamu wisi mi e. Wamu wisi mi. Bika mi no do next sangawi. Mi no pu ma wana. Nooit mi tobis ma sens mi de. Nooit mi sukus ma vrouw sens mi de. Dus, hey, Fabian Castil, akotikap kimboy matif mija. Bala takanga desma ere. Takanga desma. Mano me first attack na lobby desma lobby mi. Na lobby na de lobby mi so meke de teke mi sani ebo werk. De teke mi foto ebo werkt. Den go teke oru video no ebo werkt. Taki Miranda de na ABOP. Jege Miranda de na ABOP. A lobby na de lobby mi so. Well, mi se fi lobby wi tu era, mi nom legi wi. Mi se fi, mi lobby wi tu. Maar, politiek, adap jou abiwa mening verschil. Hoe abiwa mening verschil ay ni politiek model. Bika ba bravo. Ama yesi tanga tok, ama na yesani, ama yesi tanga. Daarom u abiwang mening verschil ay ni politiek. Maar, libis sama fasi, mi lobby witu. Mi lobby witu libis ma fasi. Ik hou van jullie ook, libis ma fasi. Bika den kotika vrouwen sam abi, libis ma fasi, anga uma fasi, mi lobby desma tu. Ze zijn mooi, ze zijn netjes, de borschuti gimi. Dus den kotika moeia di mi abi, mi lobby desma. Ala desma na ABOP'ers ma. Maar desma i dede gimi randa. Japoi si bia neti. He de bel mi. Nou mef de mi abi. Maar desma dati, afas van mi nanga de teken, dan de sabitaki Miranda, daarom te de ma etak de sanina na de groep of ding. Te de taki de san na de groep of ding. Bravo opoi. Bravo opoi. Te me taki aba bravo opoi. Ano loni me taki era, ano Brunswijk me taki. Want de groepen dat die nou want to fake groepen. Bravo opoi. ABOP Marowijnen. Te me taki abra de groep dat die ano Brunswijk me taki. Want anama abi de groepen dat die. Na desma saifal Miranda lastig. Na de meke de groepen dat die vervoer Miranda. Dan, teme luku de groepen dat die bravo opoi, ABOP Marowijnen. Dat de mij schreef om een sani dat me berekent taki luku de man dis jong. De man no sabi jong. De man no sabi. De no sabi abrasande taki. Na mi abi a veld. Na mi abi de meid. Na mi abi de umang. Ala de mooi kotika uma na mi abi den. Na Miranda den de. Na mi abi ala de vrouw dati. Dus de sansa de mij schrijven in de groep of ding. Bravo op a groep of ding. A groep san de kari. Bravo opoi. ABOP Marowijnen. Dat de mij schrijven om een sani. Dat Miranda etananga emma. Miranda dis dati. Terwijl mi heer familie na Nederland mi heer familie etang. Alla de sisaf mi na Nederland etang. Alla den baradaf mi na Nederland etang. Oké, mi abi barada voor mi biologische vader. Dat mi abi om mijn brada ook toen naar Marowijnen, naar die tabiki, naar Godolo, etc. Mi abi brada dat ze ook toe.
van mijn biologische vader. Maar van mijn appasan kwekimi. En zo. Nanga mijn zusjes, et cetera. Alla des maar dat naar Nederland, des maar dat de. Allemaal naar Nederland. Sinds jaren 70 den naar Nederland. Mi se even naar Nederland, mi kom to kona sanang. Dus de man no sabi next abrami. Next de no sabi abrami. Dat de meke lei. De schrijf om een sani in een groep voeding. Bravo, opoi, abop marowijnen. Dat Miranda go bij pick-up. Tap afbetaling. Nooit voor me libi mi bij wagi tap afbetaling. Te me go bij wagi na contant me bij wagi. Te me bij wagi na contant me bij wagi. En mi, a ideologie voor de mensen abi bravo opoi na abop marowijnen. Mi aduan hetra ideologie. Mi otaigi van me denki. Mi, usabi president Rutte. President Rutte, amandat na bijsigri airei na Nederland. Na bijsigri airei na Nederland. President Rutte. En mi otaigi van me denki. Koutaki mi abuan vrij money no de toch. If mi abuan vrij money no de. Dan mi kan denken dat amoni di sano durang amoni di si. Mi go buy one wagi, one di wagi. Mi go buy one grong, of mi go buy go to. Sano durang amoni di si. Mi no mu lei, mi idee, mi ideologie. Samio do, mi go buy one grong, of mi buy go to. Mi nou go buy di wagi. Mi verander van gedachte. Nederland. Ik ga actie ala des masasab mi naar Nederland. Nederland. Dat is zo Mercedes mi berei. Nanga BMW. Nanga de wagi dat mi berei aan Nederland. Maar no de. Ik denk dat ik me go take money go buy one Gandhi BMW of one Gandhi Mercedes dat me lau. Nooit meer nou dat aan dat. If me abi a vrij money dat no de. Dan betem take money dat ik go buy one pound to go to. Of take money dat dan buy 1 kilo go to. Dan make want to go to sirade. Dan sabi taki, a go to disi, anailasi waarde. A go to disi, mi kan bow to a go to disi, anailasi waarde. Of me go buy 1 grong, dan mi kibi a grong dati. Dan sabi taki a grong disi, anailasi waarde. If he buy 1 grong, kou taki abuan 20.000 euro. Dan je teki 20.000 euro. Dat je bij een grond. Dat grond zij bij dat petok. Dat baka 3 jaar. Dat kan de akong 26 dusu. Of kan de ado 30 dusu. A grond dati. Maar if je take 20 dusu dati. Dat kan de go bij een. Kan de go bij een. Mino sabi so to age kost so fu na wan crown yo buy. Fu na wan mark x yo buy. Of so to age yo buy. Mino sabi so to age yo buy. Dat je take money dat je go buy wa wagi. 20 dusu yo buy wa wagi 20 dusu dala. Amen kan dala. Dat je buy wa wagi dat 20 dusu amen kan dala e buying. Dat je raya wagi dat a wagi dati. Dat je raya wagi dati 1 jaar no mo. Of 2 jaar je raya wagi dati. Dat je buy wa wagi 20 dusu dala. Dat je chaya wagi go na garage tok. Te taiga man taki mi wani kenga wagi yo mi wani wanta wagi yo. Isabi omena mautaigi taki ofende. Kande amasori taki awagi saibe by 20 dusu. Daire awagi tuyari nomo. Da mautaigi taku ogi wan seibi dusu. Ogi wan seibi dusu tapa wagi. Da yulasi 13 dusu ilasi. 13 dusu ilasi. Terwijl teibe teka moni dati. Dai by wan grong. Da 13 dusu dati inobe lasha 13 dusu dati. Na a verdubbel abio verdubbel. Dus mina dat na mi ideologie. Dat na mi ideologie. Dus if mi abuan vrij money no de. If mi abuan vrij money. I denk mi longo bay wagi. I denk mi go bay diri wagi. Mi belde ne fof mina mai pasula. Mi belde ne fof mina na Sara. Fade kara presi. Alok tu seifu di tabi ken apede mai oko go to anda. Mi belde ne fof mi aksema fawaka. Oto yo kwa foto. Seru an go to gimme. Seru an 20 grand go to gimme.
Of say one 10 grand go to give me. Of say one 50 grand go to give me. Me buy go to that me kibri a go to that. Me go bangi a kluis that me kibri a go to that. Omdat they buy one go to, if you da go to say buy dape, a waarde ne last year. Terwijl if you take a money dati, da longo buy wagi, da wagi di buy dape, da kan de tamarai nak panyanga wagi, I lasha la money dati lashengwe. Ala money dati lasheng. Terwijl they take a money dati, da go da buy 100 grand go to, of he take a money dati, he buy 400 grand go to, of he buy 500 grand go to, that he go, he make one kitty, he make one bracelet, he make one tulinga, he make one hanger, he make one tusani. A money that in a lassie. And te gam pina naki te ye pina, te denki taki aye pina. That if he wani, that he can go punch you oroko. He can go punch you oroko if he wani. Te gam pina naki you. Ma wagi, a wagi na so lassie la shanga wagi. Dus de sansa de mij schrijven in ABOP, in Bravo Opoi, nanga ABOP Marowijnen. Dat me shitaki, ano den bumbusma fu ABOP sa abi verstang, schrijf de sandati. Ano den bumbusma fu ABOP, nanga verstang, schrijf de sandati. Desma dat no deso. De wansa abi verstang e do de sandati. Na de wansa no abi verstang, na de val Miranda lastig. Mi leg uno wasan net uit. Voor zo'n uno famie denki. Famie ideologie. Famie denki. Dus. Mi nego hoor wedstrijd aan asmanga wagi. Mi rij mooi wagi pasaka. Mi nego hoor wedstrijd aan wagi. En wis mi abia vrij money dat no mi nou longo bij wan die wagi. Mi nou doasan dati. Nooit mi nou doasan dati. A money dati. Mi o teke a money dat dan buy go to. Of me teka money dat dam go buy one grong. Mi abi omen grong. Mi na omen grong mi abi. En mi abi wan aantal grong. En den grong sa mi abi. A buy mi buy den grong dati. Na buy mi buy den mi beka formosa money dati ook toe. Maar na buy ala mi grong sa mi abi na buy mi buy den. Na eigen dom grong. Na buy mi buy den, mi be aba, te mi aba money, kan de mi abi wan 40 dusu euro of zo. Dan me bereken tak, a money disyon. Mi suku tubun ko pu gron buy. Mi suku tubun ko pu gron da mi buy tubun ko pu gron, da de rest, da me hoor de rest fu me chillen. En if no buy wa wagi, me swearing you, if me kan vinden wan wagi, voor 5 dusu, 60 dusu dollar, 5 dusu, 60 dusu dollar, buy, sano rai na stranang ete, sami de zeker taki na wan bumbu wagi, me e buy a wagi dati. Dat de rest van money, me investeer a money dati. Mina dat na mi ideologie, mina so mi e denkier, dat na mi ideologie. Dus a money dati, if me aduang wa 50 dusu dollar koutaki bijvoorbeeld, dan mi nou teke money dat dam longo buy wan gambigi di wagi, omdat te yo go buy a di wagi tok, yo go buy a di wagi dati. Da yo reya wagi dati, yo reyen. Da aini wayari, da waarde di a wagi dati e lasi tok. Aini wayari da kande lasi bij na 20.000 waarde. Die ekomoto van wagi zomaar gwe. Kan de bijna 20 dus waarde die ekomoto zomaar gwe. Amoni dati mi no wan lasha amoni dati so wan fasi. Da me abetre mi buy go to. Buy wan aantal go to. Kibra go to dati. A go to na ilasi waarde ere. A go to na ilasi waarde. A go to ana ilasi waarde. Of je teka amoni dati. Dat go luku na den project pe de mai serie bunko pu grong. Den grong sande in ontwikkeling ete. Den grong dat no diri. Dat je go suku den grong dati. Dat je bai. Dat je kibri. Poti. De ABOP man. Mio doa oproep na wi.
If we abi grond, mi no wani grond fu soso ere. Mi no wani grond fu soso. Mi ne suku grond fu soso. Mi na bay me bay grond. Maar if we abi bepaalde grond, kan de sa ofende fu lanti. If je abi ala papira, want lanti grond inom konseren diri gimi. Inom konser lanti grond diri gimi. Maar if je abi bepaalde grond, saifende fu lanti, dat je want sering, je abi ala papira, je kan konseren gimi. Maar inom seren diri gimi want na lanti grond. Na fu soso ifende na lanti grond. Inom konseren diri gimi. If we sabu een project opo, pe lanti grond e seri bunkopu, u kan ko wenk mi wan bay, da me bay teke. Mi na dape me investeer. Na dape me investeer, na so me investeer. Dus daarom te de man in de groep of ding, bravo, opoi, abop marowijnen. Te de skrivi de sanfu den da me bereken taki luku de man janga wisu wasi. De man da mi kan tek de man dis chai de man chai den gona bank. Mi kan teke de chai den gona bank. Da me meke des donter dala te den fadon vrouw. Mi kan teke de chai gona bank. Na bangi da me pot de na bank. Da me meke des donter euro te den oman termoro. Dat te de tak de sanif ding. Te de gi de torif de in abop bravo opoi. Nanga abop marowijnen. Dan me bereken tak desma die se lau jong. Mi takik ba ano ala abops ma me kosiere. Bika ano ala abops ma e val mi lastig. Na wan klein groepje e val mi lastig. Na de wan zonder verstand. Na den dat e val mi lastig. Maar ano ala mala e val mi lastig. Desma sa e val mi lastig. Desma dat na gewoon no de. Mi kan go na bangi da me pen 3 dusu gita ki luku 3 dus ja teki da igo nyang. No de mi kan go na bangi pe de my pen euro. Da mi kan go na bangi da me pen 500 euro me pen gi utak luku ja teki da igo nyang. Dus da me bereken tak daarom desma disi. Desma a groep of de sa de ma abi. Sa de kar abop bravo opoi. Nanga abop marowijnen. Teme luku desmadis da me bereken tak desmadis no sabi sumana Miranda yong. Desmadis no sabi sumana Miranda. Den no sabi do desmadisi den denki taki. Hey luku no isabolang ami den asarna no. Isabolang ami den asarna. Mina 2012 mi kona sarnang. 2012 mi kona sarnang na mi eigi money me nyang. Na mi eigi money me nyang. Sama na eigi money. Na mi eigi money me nyang. Na mi eigi money ala gadu de me poti benzina aini wagi. O me poti benzina aini wagi. Benzina diri no. Ala gadu de na mi eigi money me nyang. Sinds mi dena sarnang na mi eigi money me nyang. No one man. Minego tagi no one man dat goedemorgen baas. Minego tagi no one man goedemorgen baas. Mine tagi no one man asandati na mi eigi money me nyang. En mi kan sorgu you anga ala de family view. Mi kan sorgu you anga ala de family view. Daarom no one man kon give me bigi taki. If not the sambe kosis madame mama pima madati. If one my kon give me bigi taki, that if not the sami be kosis madame be mama pima madati. Omdat mi sabi taki mi abi mi eigi paisa. Mi abi mi eigi paisa. Paisa hai auret hai. Paisa na auret na. Te you abi money dat je lijn aan vrouwen. Te you no abi money dat you no abi vrouwen. En mi lijn aan vrouwen. Alla soort umami abi. Inheemse umang, Hindustaanse umang, blaka umang, Japanese umang. Alla soort umami abi. Alla gado day, mi kan chades ma go uit eten in een restaurant. Dat we drinken wijn. Alla gado day mi kan doas aan dati. Dus de man zei val mi lastig,
in de groep of ding. ABOP, OPOI, nanga ABOP Marowijnen. Bewer de man is na voor kiezen. WPS klap finger doti. Dan geef 100 SED tak je go buy one snake in yanda nyang. Of look 250 SED ja. Go buy one snake in yanda nyang. No lul Miranda. Bika ina wan fafi sefi. Ina money. Na money di na bi. Meke bepaalde mana money di na bi. Meke de frustreer. De val Miranda lastig. Mina ifal des ma lastig. Na ding e confirmi. Maar mi taki ka. Dat ano ala des ma e fermi. En mi lai des ma sa e fermi de ABOP'ers ma. Mi takik batak na a Miranda syndroom des ma abi. Des ma abi Miranda syndroom. Des ma de abi a obsession abra Miranda. Dat wan taki teden di don esribi dat de drink abra Miranda. De denki Miranda. Miranda de in de ede de umasma. Mi lai wan aantal kotika vrouwen en de vrouwen die zie. Des ma sabi tak afas famide. Daarom te de ma etak de sani in ABOP, Bravo Opoi, nanga ABOP Marowijnen. Te de tak de san dat de kotika vrouwen sam abi. Dat de lafu de mandati. De lafu de mandati. Des ma denk tak wasabi ba. Wasabi. Na lafu de mandati. Want de kotika vrouwen dati. Dat Tamara da me building. Te de schreef de roman voor de in Bravo Opoi. Anga ABOP Marowijnen. Da la de kotika vrouwen dim abi. Da Tamara vindt dat me belde dat schatje kogo nyawanyang. Da me rego take ding. Da we go restaurant. Da us don da nyaw chow kaba. U dingi u wen chow dungu. U teke u bigiten fat u bigiten kik. Mi chai de go pocha usubaka. Mi taigi den tak lukwa lekker ja. A her wiki ja. Da I kan bai sani boli nyang. Mi go pot ja usubaka. En na so me teke kik. Anga ome vrouwen me teke kik dati. Oh mijn vrouwen. Dus de massa schrijft de sani in ABOP Bravo Opoi. Anga ABOP Marowijnen. De man a skeer man. De man a skeer man. I abu amai kon val mi lastig tu pat drai. Mi bara man dat omelees mi bara man. Raul Kia. Na fostromi shuan skoutu man san lagiso. Heb de amai de tap internet, tap Facebook e falsa ma lastig. Me blokkera man, Raul Kia. Me blokkera man, amai meke tra account ay kon fal mi lastig baka. Amang, me takanga man, me blokkera man, amai meke tra account ay kon fal mi lastig baka. Raul Kia, skoutu rokone doet op internet. Jij moet boeven gaan vangen, na boeven im go vangen. Inome wakai kletsburgers stap internet Raul Kia. En dat make de strip if you know man gro. Omdat ino safa de wette euroko, ino sabi de regels, na hede je waka e klets samatap internet. Ina Monica. Maar je feris ma hede tap internet. Raul Kia, wan pikin skeer skoutu boy fu mongo. Amana abi no wan ko proces amano abi. Amano abi no wan ko processi. Ta dei bijna mijn vriendin gwefi kain. Bijna mijn vriendin gwefi kain laas. Amano man sorgwasma. Maar he dei amai de tap Facebook e ferisma. He dei amai Raul Kia. He dei amai de tap Facebook e kletsma. Me blokkera man. Amai meke ta account ay kombaka. Raul Kia. Me blokkering. A meke ta account a kombaka. Me blokkera man. A meke ta account a kombaka. Sang ama estolk Miranda. Raul Kia. Ama abi a Miranda syndroom. Ama abi a obsession abra Miranda. Want me blokkera man. Ay meke tra account ay kombaka. Wan pikin skoutu. Wan pikin scare skoutu boy fu mungo. Wan fu de ABOP skoutu man. Raul Kia. Scare rate. Want 2000 SAD streef van manabi. Maar mij waka heel day tap internet aan mij waka ferisma. Ik kles sama. Wan pikin scare boy. Ubala maere. Ubara man. Mekano ferisma. Mekano falsma lastig. Mensen dat hoor sa me gyuja. Usabi tak une contactor ala day. Maar so lazy.
Da mi abi soor unu a realiteit. U sabi taki na mi abi a media tok. Na mi abi a media. Na mi abi sociale media. Na mi abeng. Dat osa me juja. Dan de bradaf mangasa. De ABOP'ers ma. Mi sabi nou tak desma lobby mi ere. En mi nom le you. Mi lobby with too. Bika mi sabi taki ano ala de ABOP'ers ma fear mi. Ano ala de ABOP'ers ma val mi lastig. Na wan groep voor ongeveer 50 smaso. Na den ik klets me. Na den ik fear me. Maar ano ala de ABOP'ers ma e fear me. Ano ala de ABOP'ers ma e val mi lastig. Ano ala mala. Dus precies 5 uur lobby me. Als om 7 lobby we toe. Bika if wabe lobby me. Uno be go teke oru video. Dat we bewerk. Dat we taki miranda de na ABOP. Desma disi wani mim kona ABOP. De wani mim gona ABOP. Dat de beke oru video de taki miranda de na ABOP. Mensen. Mi. Moet u eerlijk. Mi moni sami abi. Me nyami moni sami abi temi dede. Da moni dat dai tang ete abra. Me nyami moni sami abi. Me nyamen temi dede. Dai tang abra ete. Daarom me taki bradi. No one mane kon give me bigi taki. No one mane kon. Misref abi money to ik heb ook geld. Mi abi mi eigen money. Mi abi mi eigen money. Daarom no one mane kon give me bigi taki. Me mama pima you. If na tendi mi be mama pimasma. If na tendi mi be mama pimasma. Dat hij kon give me bigi taki me mama pima you. Omdat mi nego ando no one mami ab mi eigen money. Ik heb mijn eigen geld. Mi na bi you money van oudu. Mi na bi no one money van oudu. Mi ab mi eigen money. Mi ab mi eigen. Anatro bi suma na you. We suma na you. If you denk dat je charen kon na mi me mama. If na tendi mi be kosus madami be mama pima you gewoon. Mi be mama pima you gewoon. Mi ab mi eigen money. Mi nego ando no was ma mi nego ando. Me go ando you that you free, that you go fringy money of you do so. Alla the money that misref abi. Den bankrekening of me, euro bankrekening, dollar me, kan dollar bankrekening, SD bankrekening, de lie, if you see the nul, if you see the nul talk, the nul langa, aso de nul langa, the nul na so de nul langa. Dus mi lie nanga, mi abi mo, no one mami nego ando no one man. No wa mami nego ando. Mina sami wani me do. Sami wani. If mi wani no de. Me bel 3 vrouwen. Chai go teke kik. En net me anga wa vrouw ka ba teke kik. Net me anga wa vrouw ka ba teke kik. Net me anga wa mooi vrouw ka ba teke kik. Net no alami bakai hat mi. Net me anga wa ka ba teke kik. Net. So le shanga 3 vrouwen me teke kik in one day. So le shanga 3 umas ma me teke kik in one day. Umas ma sami lai. Anga 3 umas ma me teke kik in one day. En ala des mate me nga de kaba teke kik. Me langa sani giden takiluku ja. A wiki dis day i weekend. A wiki dis i wiki tapu. Da o ABOP o poi bravo o poi. O ABOP maro weine. Ala de masai. De man baka de grupo dat na loni. De man e ando. If Ronnie no give them one couple of na money. De man a scare man. Ala de man a scare man. A picking scout boy. A picking scout boy fu mongo. A kono su picking scout boy fu mongo. Raul Kia. Die is tolk me. Ama dat na scare man. Na mi ama dat muko teke 1000 SD by 1 bori. Na mi amam ko teke 2000 SD fa by 1 De man dat na scare man. Na loni de man e ando. If loni no give them one process de man na next. Emo so ruwansani. Mi tay yuk bataki. Ano ala de ABOP'ers ma were de. Bika de ABOP'ers ma mi sabi taki de lobby mi. En mi lobby dem too. Maar. Mo so ruwansani. De man. Sa yere e taki dis nanga dat of e skrif omensani so. De man. Alla de sma dati de umasma datanga manengere. Alla sani fuding na Bordeaux. Alla sani fuding
na Bravo. Alles aan voeding na Bordeaux. Mijn God, o ten wo kon zelfstandig. O ten wo kon zelfstandig. U moet proberen voor abiwi eigen sanitu. Bika u moet berekenen dat one day o kon di Bordeaux nou den alibimo. Da fawo do. One day o kon di Bravo nou den alibimo. Da fawo do. U moet proberen voor losi Bravo. U moet losi Bravo. U moet losi Bordeaux. Dat we doen we eigen sani. U moet maken we eigen money. Dat want taki. Je moest to manenge. Je moest controle manengere. Omdat je abi om een man. Biggie man. You abi om een biggie man aini ABOP. Om een biggie man abi aini ABOP. De man abi umananga piking. Dat de man die si. E lomba ka Bravo. E ando Bravo. Alasan if de man na Bravo na ando. Na Bordeaux. Na Bravo na ando na Bordeaux. Dan. De so tu man de tok. Fosi denki de man pujo ma jana. Fosi denki de man basi. Soki jo ma fu den cha soki. Fosi denki de basi fu den borogo na jo ma fu den. Teke jo ma fu den cha teke. Omdat. If you abi wan basi. Da ye ando you basi. Da you basi na mame gi money. Ala you na mame gi money. Ama usuku you vrouw. Ama ugona vrouw for you. Ama gonna vrouw you. You basi ogona you vrouw. Te you no zelfstandig. Da vrouw you strefi. Koutaki bijvoorbeeld. Mina you basi. Da ala you ye kwami. Miranda gimwan piki money no. Miranda gimwan piki money. Da vrouw fi de dape. Da vrouw ogo you scheid mi. Miranda gimwan piki money no. Miranda fosi denki. If mi no beheers mi strefi. Da kan de ye menga vrouw fi abi relatie. Na sande pasa inga libi no. Dus bijvoorbeeld voor de andere man, sande na ABOP. De basi voor de man, voor ABOP. De man dat hij moest gaan de vrouw voor de man, omdat de man ando de man to misi. Ino kan de nou pres dat je ando you basi so. Alla sani na you basi. Alla sani na you basi. Ote je kon zelfstandig. Alla sani na Bordeaux. Alla sani na Bordeaux. Alla sani na Bordeaux. Ate Bordeaux sokia. Ate Bordeaux soki jo man voor je dat ook otakia man soki u man. Omdat we ando, if we ando ama ofenja o mafi soki. Ama ofenja o mafi, gona o mafi. If we ando amang. Omdat na constant we ando, en na ando sa we ando, da we make ama fenja o mafi soki. Ama gona o mafi, sakasaniga o mafi, te we ando. Omdat if ye ando constant ye ando, alasan na ibasi. Ibasi ogwayuman. Yubasi ogwayuman. Abasi fi ogwayuman ofende yuma teke cha teke. Ada kep satok. Daarom junke manengre inome ando. Ume probeer fudui eigi sani. Ma we ando tumisi. En na ando libi adate kirui. Na ando libi e kirui. We ando tumisi tok. Ala sanina loni. Ala sanina Bravo. Ala sanina na Bordeaux. O ten wo kon zelfstandig. O ten wo meke moiti fu bai wi eigi go to. O ten wo meke moiti fu bai wi eigi go to. Keti. Wi eigi linga. Wi eigi aramband. O ten wo meke moiti fu bai wi eigi sani. Want ala yuru da de kontaki. Bordeaux abi go to 2. Of Bravo abi go to 2. Ja, maar pe du fiu de die bij. Waar is die van jou? Pe du fiu de die bij. Je lukutaki, Bordeaux abi go to 2. Bravo abi go to 2. Maar waar is van jou? Waar is van jou? Imu baigi sefi. Na ando ye ando. If je taki ala you, Bordeaux abi go to 2. Maar Bravo abi go to 2. Bordeaux abi go to. Bravo abi go to. Miranda abi go to. Maar pe die fiu de, waar is van jou? Imu baigi you strefi. Inome luku soso taki. Bravo abi go to. Bordeaux abi go to. Miranda abi go to. Maar pe fiu de, pe die fiu de die bai.
We shifa des mij ando tok. En na dat de kar ando. Daarom. Imu abiu eigi sani. Wis na wan bij sigri. Imu abiu eigi bij sigri. Wis na wan broko wagi. Imu abi wan eigi broko wagi voor you. Dan ben je zelfstandig. Bye bye. Ciao. Groetjes. Odi. Mensen, atori fa disant fasando betaki. Luku. A problema no over a constitutionele hof. En dat moeilijk voor Kari. A constitutionele hof, adapt de maar het toets bepaalde sani. Wetten, etc. Nou, de maar het toets alles sani. Maar nou, a constitutionele hof, attackie, a amnestiewet, sambegi in het verleden. A amnestiewet dat die, de man taki a wet, a wet dat die, a wet mu, de man mu kengi wa aantal sani de man taki, over a wet. De man taki a amnestiewet, a jij in strijd aan internationale verdragen, etc. Dus dat want taki, a kantaki, bepaalde man, Mugona Kutu over Asan Sambe Passa tijdens jaren 90. Ik weet precies, want ik ben de Jambeja aan Nederland. Maar dan Ajugu Sambe naar binnenland. Ik kan taki bepaalde maar Mugona Kutu naar rechter. Van dat u hoor rekenen aan Sandati. En het raad baka over AVVV Tori. Ik ben dat eerder kaba. Maar als dat me besabi lang denken maar me hebben wani piki wit ook omdat me berekenen dat ik dus maar denk de sabi alles aan de laatste met rust. Daarom heb ik wan piki. Maar als ik voor AVVV na service aan dat je passate de mij poti president toe. Te poti president if je man kon uit je kotaki me poti president aan AVP je man kon uit als aan het chai jugu uno man kon over uno man de eens uno man fustau zevi. Daar staan dat is even, kan go naar VVV toe. Daarna apartheid die abi a meerderheid na een bepaald dape a VVV na zoals aan Euroko. Dus atorfa DNA van grondwet die de man kenki. Ator dat die even grondwet even no leuk voor zitten a grondwet a DNA. Dat VAP de man kan taki abung. Dat we go zitten a VVV. En te de man go na VVV, VAP abi a meerderheid dape. De president aman poti aini DNA. Daar kan go na VVV toe da zeker dape a VVV. Je ziet na zo a wet meke a grondwet na zo a meke. Volgens mij artikel 181. Artikel 181 of zo, tussen haakjes hoor. Dus dat die ik mogelijkheid. Fugona VVV. Dus aan de grondwet je gona VVV fugo zeker in dat pe. Als we dus aan Euroko. Dus alle desan dat die spang. Want als we dat doen nou eigenlijk. San VAP de bezig zitten. Dat alle de man die abi gambi die strafblad. Dat de man dat die no man ton VP moro. De man no man ton president moro. En de man dat die if a wet dat kon. Dat een partij ke ABOP. Dat de moet begin sukutasma potigua fc. De moet begin sukutasma potigua fc. Tosi tasma go naar voorgrond. Want dat de man de bezig anomi edwin. Mino de na VVV. Mino de na DNA. Na wie eigen coalitiepartij de bezig kan wie. Anomi randa edwin. Maar san die de man de bezig doen. De man de bezig voor schakel Bordeaux uit. Helemaal. De man de bezig voor schakel Bravo uit. Helemaal. Dat is aan dat is zeker. Dat de toeman dat die. De man no mak bemoeimo.
anga politiek sani na voorgrond. En dat je pasa. En me taki bravo. Amai teke sane ke kik. Ata amai doen en kane spang. Amai do laatst de man poti. De man installeer a PG. A procureur-generaal. A PG. De man installeer asma. Potien ke basi fu justitie. Basi fu OM. De man go actie bravo. Amai taka no sabi next. Amai tak mi no sabi next. Mi no yere next. Mi no sabi. Fade san dati kaip sadai no sabi next. Fade san dati kaip sadai kontaki ya sabi next. Maar ja, dat je met wie no. Fijne dag verder. Groetjes, bye bye. Ciao. One love. Lobby. En miso rukaba. If you have one chimon of you, bij go to Kibri of bij percelen dat i waarde in hij las i waarde. Bye. Ciao ciao. Bye.